Oi, lah mulai. Eh, lah mulai. Selamat datang di Kaba Cimporong. Di ma ado kaba, di situ kami manyorong. Berita kini ko sanak, awak dapek info dari Facebook Pak Pauh, alah tatangkok pelaku pemalakan yang meresahkan warga. Langsuang se lah awak sambuang ka si Rapi. Tarimo kasih pado Dede. Kini awak lah di lapangan dan awak kini lah di sampiang Pak Pauh. Yuk, awak tanyo ka Pak tu langsuang. Pak. Apo, Nak? Jadi, baa kok nio na Pak masuak TV tadi, Pak? Baa kok itu pertanyaan, Nak? Ndak salah info. Nah, itu info Pak kirim tang tu. Indak, soalnyo, Pak, sembilan dari 10 laporan itu namo Apak, Pak. Oh, namo. Nyo patang tu, nah. Kan Apak kirim, Nak. Cuma ndak bisa, Nak, Apak tatakan tu kan. Kiro jaring Apak kanai, Nak, tu baru takirim laporan ka sino, Nak. Oh, jadi kini ma tersangka yang Apak laporkan tu, Pak? Tu, Nak, ang yo ang utang ado. Eh, sabar, Pak. Untuang ambo urang gaek ang mah. Ambo urang gaek ang pi pincak di duduak ang. Awak tanyo ka inyo, Pak. Yo, tanyo, Nak. Bang. Nak, beko kalau sanak post beko ka Facebook, tag IG Pak yo. Yang patang salah urang, Nak, nah. Facebook Pak, tag Pak. Yo. Jadi. Ah, ang yo marang rajo ang. Jadi, Bang, sia namo Bang? Satria. Jadi baa kok malak, Bang? Aduh. Bisuak ko kalau baok kamera tu cas lah panuah baterai lai. Sorry, Bang, kameramen awak magang, Bang. Ah, iyo. Jadi sampai ma, Bang? Oh, iyo. Baa kok malak, Bang? Aduh, sakik. Iko sakik, Bang. Eh, sakik. Assalamualaikum, Dik, ah. Bos, awaknyo, abang yang suruh dek bos bang tadi, Dik. Kiro yang bang palak tu, Dik. Sabuik itam, Dik. Veteran UFC. Lulusan dari Binjai lah, Dik. Ah, tu marasai bang kanai tinju, Dik. Aduh, mariko, Dik, ah. Sakik, Dik. Yang calai, Dik, bang imbau bos mah. Nyo bae kabur, Dik. Ah, tu kanai tinju sade bang dek urang, Dik, deh. Marasai bang dek, Dik. Oh, jadi gitu ya, Bang? Iyo, Dik. Makasih ya, Bang. Ah, iyo, Dik. Jadi sekian yo, Dek. Lah kembali ka Dede. Eh, tunggu dulu. Facebook Pak Pauli lupo tanyo, Bang. Anu yo. Jadi kesimpulan yang dapek awak ambiak, tetap di jalan yang luruih, jan meresahkan warga, dan stop pungli. Saya Dede pamit undur diri, salam Cimporong. And action. Berita kini ko sanak, awak dapek info dari Facebook Pak Pauh. Aduh, wek, wek, aduh.